Амҩақәа, афымцалашара, аӡы, атранспорт, аусурҭатә ҭыԥқәа уҳәа ақыҭа аԥсҭазаара иахәҭаку рацәоуп. Ӡынгьы-ԥхынгьы анхаҩы изы аус еилашуеит. Инхара, инҵыра, ирахә, ишәахә, ибаҳча уҳәа инапы злаикуа маҷым, аха ацхыраара аныҟам урҭ зегьы реиҿкаара уадаҩхоит. Ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имаҷҩым анхацәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара зырҭахьоу, сынтәатәи ашықәс азгьы иазгәаҭо рацәоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь анашьҭымҭа аныҟаиҵоз ирылеиҳәеит 2026 шықәса ақыҭа иашықәсны ишыҟало, уи адагьы миллионк-миллионк ақыҭақәа ишырзоужьхо атәы. Я уверен, сельский труженик, носитель языка, традиции и древней культуры, опора нашей идентичности. А само село, сельский двор и дом – это точка возрождения. Мы часто и справедливо отмечаем, что село – это основа основ нашего народа. В современный век стремительного прогресса и отрыва людей от корней абхазское село – это то, что позволит нам сохраниться как народу, а значит, сохранить нашу идентичность. Дорогие друзья, перед нами стоят серьёзные задачи, поставлены приоритетные цели. Их реализация требует устойчивого экономического развития, слаженной работы исполнительной власти в тесном взаимодействии с законодательной и судебной властью и высокой ответственности перед всем обществом. Ари ажәабжь анхацәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уажәнатә ақыҭа хадацәа ирзоужьхо аԥара ахьырышьҭыша ахырхарҭақәа алыркаауеит. Џьгьарда ақыҭаҿы инхоит 150 ҭӡы инареиҳаны, рхатәы џьабаала анхацәа хандеиуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақыҭақәа ахьықәцараркуа жәаҳәарада гәахәароуп, рҳәоит анхацәа. Ақыҭанхамҩа иахьатәи аамҭазы иуҳәозар, даара илаҟәуп. Аԥсҭазаара илаҟәуп, акы заҵәык излаҟәу убри ауп, адгылара хәыҷык иҳамаӡамызт. Абыржәы, абарҭ ашықәсқәа, хышықәса, ԥшьышықәса раахыс, ацхыраара аҳәынҭқарра аганахьала ақыҭа анхацәа ак ҟазҵарц, хәыҷык зҽеиҵызхырц иҭаху атехника алоума, егьиума, ацхыраарақәа рырҭо иалагеит. Ақыҭаҿы унхарц азыҳәаны ашьжьымҭа инаркны хәылбыҽханӡа аус уазаргьы ақыҭа аус нҵәаӡом. Еиҳарак иуҳәозар, абри ҳа ҳқыҭа ҿаҩа қыҭоуп Џьгьарда. Ҿаҩа қыҭоуп азыҳәаны, уиаҟара изладуԥхьалаша, аҿар ааганы уск зладуруша ҳәа акгьы ыҟаӡам. Абри ауп уажәы еиҳарак еиҵахарас иҳамоу. Нас уажәы абра ацхыраарақәа иҟарҵаз, атехникақәа, иара са изҳәогьы, абри трактор хәыҷык сырҭан, егьин, даара сеигәырӷьаны исымоуп. Ацхыраара абри иҳарҭазгьы, уигьы, нас, хәыҷык ауаҩы аинтерес аниклак, ҽаӡәгьы алшара иманы, ԥарала-шьарала ианилымшогьы, дызцәырӡӡом, акы изыҟаҵаӡом, избан, хәыҷык иаҭахуп аҟәрышь. Очамчыра араион аҿы иҟоуп 27 қыҭа. Шамахамзар, ирымоу ауадаҩрақәа еиԥшуп. Амҩа, аӡы, афымцалашара, урҭ зегьы маҷ-маҷ реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Џьгьарда ақыҭаҿы акәзар, аҳәынҭқарра аҟынтә иазоужьхо аԥара хықәкыла изызкхо аилкааразы анхацәа реизара мҩаԥыргараны иҟоуп. Анаҩс ахырхарҭа алкаахоит, аха еиҳарак изызкхо амҩаду арлашара ауп, иҳәоит ақыҭа хада Адамыр Амиџьба. Макьана абра аныҳәақәа ааилгар, егьир, адепутатцәоуп ақыҭа аҩныҵҟа ҳааизаны, хырхарҭас иаҳҭо ҳәа ҳааидтәалан, абри алашарбагақәа ацентр аҟны абра аҷкәынцәа Џьгьарда иалҵыз рыбзоурала, рыцхыраарала амҩа аган зегьы алашарбагақәа амоуп, ашкол ахьынҵәо аҟынӡа. Убри нахысгьы абри аҳәаа аҟынӡа анагара убрахь иҳархару? Ман аҷкәынцәа, абри аҽыбӷаҟаза иазааигәоу аҷкәынцәа есышықәса абри аибашьра анеилга аахысгьы актәи ақыҭақәа ицәырҵуаз ҳреиуан Џьгьарда абыржәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зныкҩынтә ҳцәырымҵит ҳәа, убырҭ ахеидкыларҭак, конюшни ҳәа ззырҳәо иҟаҵатәқәоу рацәоуп, уи зегь уи ишалымшо еилкаауп, аха хырхарҭак аҳҭоит, ҳаилацәажәон ақыҭа аҩныҵҟа. Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рышьҭахь еиқәхаз акультуратә ханқәа маҷуп, урҭ иреиуоуп Џьгьарда ақыҭагьы. Ари ахыбраҿы хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аха иахьа аҭагылазаашьа уадаҩуп, ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Макьаназы уи аҩыза алшара ҳамам, иҳәоит ақыҭа ахада. Араион аҟны ирацәаӡам акультура аԥханқәа, Ҷлоуи Џьгьардеи ада ақыҭақәа рҟны иахьыҟоу маҷуп, иара абри аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу ргәы днархьуеит зегьы. Абраҵәҟьа ахәыҷқәагьы рҽазыҟарҵон, абра хореограф даауан, ансамбльгьы ыҟан, Чегем ҳәа, абра шықәсқәак раԥхьа Урыстәылаҟагьы ицон. Даара иманшәалан иҟан, аха условиа ахьыҟам ахәыҷқәа акәашара ианнеиуа ахьҭа рыларп аҟынӡа иаанкылахеит. Аизарақәак егьик аныҟа акультура аԥхан аҟны ара Аҟәантәигьы атеатр кнеип, ахәыҷқәа ирбап, ираҳап, уи аҵакуп жәаҳәарада. Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭаҿы акәзар, араҟа ргәы иҭоуп 3 километраки бжаки инарзынаԥшуа амҩаду аҿықә арлашара. Ақыҭа ахада Азамаҭ Ҵәыџьба иҳәоит, ас еиԥш ақыҭақәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ахьроуз акыр шаҵанакуа, есышықәса ақыҭақәа ацхыраара рыҭара иацҵахар, маҷ-маҷ алыҵшәақәагьы ҟалоит, иҳәоит иара. Ҳара ҳқыҭаҟны, нас, рыцҳара иаалеит, шыжәдыруа еиԥш, аибашьра аан ааха ӷәӷәаҭан, аинфраструктура иаҵанакуоума иара ус, ауааԥсыроума, нас, аӡоума, аԥшоума, иарбанзаалакгьы иҟаҵоу шырацәоугьы, даараӡа ирацәоуп иахьа иҟаҵам. Изхысҳәааз, миллионк иалагӡаны арацәахь ақыҭа ианубаауа, имаҷхоит иаҟауҵо, аха раԥхьатәи ацәажәарақәа злаҟоу ала, нас, арацәахь ҳара иҳамоуп актив, ақыҭа актив, иара убас аибашьцәа рхеилак, аветеранцәа рхеилак ҳаицәажәаны, ҳгәы иҭоуп, нас уи ажәалагалан иҟоуп, абри ацәымза ақыҭа арлашара азыҳәан, ацәымза аганахь, нас аплафонқәа аахәан, икнаҳан егьин, убри иахьынӡазхо, убрахь ахырхарҭа аҳҭарц ҳгәы иҭоуп, иара уи адагь, нас, ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны аибашьра ашьҭахь ишьақәҳаргылаз ауп. Абра, нас, аиааира иазку аныҳәақәа роума, иара еизарак анҳамоу ахыҵакырҭа, нас, уеизгьы-уеизгьы иҳамам. Иалҵуазар, уи крацәынханы иҟалозар, абраҵәҟьа, нас, навес ҳасабла аҷкәынцәа ахьеизаша, иахьтәаша, нас, џьара ныҳәак иахьаԥылаша, абраҵәҟьа ҳгәы иҭоуп. Иҳәатәуп, ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭаҿы абаҳчақәа аԥызҵаз анхацәагьы шыҟоу. Уи апрограмма алыҵшәақәа аанашьҭит, иҳәоит ақыҭа ахада. Ари ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апрограмма аус ауеижьҭеи акыр ҵуеит. Иҟоуп ԥшьба-хәба ҭыӡра, нас аҷкәынцәа рхы еидкыланы, аҳәара ахьаҟарҵаз, ашәҟәқәа ахьаларҵаз, нас иахьроухьоу аҭыԥқәа ыҟоуп, уи нас иадҳәалоуп амандарина аганахьала, ацитрус, иара убас ашәыр, иара убас нас аголубика зырҳәо ахьаарыху ыҟоуп. 25 шықәса иалагӡан, нас иҵегь аҷкәынцәа ыҟоуп ашәҟәқәа алазҵаз, ҳақәгәыӷуеит, нас 20 шықәса рзыҳәан урҭ апрограммақәагь иаҳаракы абри ашәыр ааӡареи ацитрус ауп изыдҳәалоу. Анхацәа ракәзар иазгәарҭон, умаашьар уџьабаа бзабаан ишуԥыло атәы. Цхыраагӡагатә усуп, ҳәарада. Анқыҭа еиҿкааны хырхарҭак ауҭар, иныԥшыртә иҟалоит. Уи нас уи аҟәрышь иацло, иагхо, уи анхаҩы изыҳәан, ишԥашәасҳәари, иныԥшыргьы ауеит, иныԥшыргьы ауеит. Аха аханатә ихы дақәгәыӷуазароуп анхаҩы. Ус иаҳауаз ажәабжь даара ҳлымҳа иаҳаз ҳахәеит, иаразнакала нас ахықәкы иҳамаз иаҳархап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Сгәаанагарала, ақыҭа аҟноуп иахьа иара ҳабызшәоума, ҳатрадициоума, ҳаԥсуароума, зегьы еиқәырханы иахьыҟоу, убри азыҳәан ақыҭа Аԥсны аҳәынҭқарра иганахьала, нас, абри ақыҭа аганахьала иҟаиҵо адгылара зегьы-зегь, нас, сара сзы, ажәлар ҳаума, ҳахьеицәажәоума, нас, гәахәарыла иҳадаҳкылоит. Ақыҭа аҟны аӷьараҳәа ақыҭа ҟамлакәа, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ргыларагьы, нас, маҷ иуадаҩхоит ҳәа. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, 20 қыҭа инареиҳаны иҟоуп. Араҟагьы имаҷым ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны анхацәа еиҿыркааз аусқәа. Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба иҳәоит, ақыҭақәа маҷ-маҷ акәзаргьы ршьапы ақәгылара ишаҿу, иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәоит араион ахада. Иааидкыланы уахәаԥшны иуҳәозар, ҳқыҭа абри ақыҭанхамҩа апрограмма иазкны ҳраион азыҳәан ирацәаҩуп, нас, еиуеиԥшым анаплакқәа, нас аӡәы амандарина, ма аӡәы ахәырма, нас еиуеиԥшым абарҭ рызегьы ахырхарҭақәа рҿы агәаанагара сымоуп, ари даара аҵакы змоу ауп ҳәа иахьа еиҭесҳәахуеит, ақыҭаҿы уаҩԥсы данынха, иџьықәреи, иҩи, ирахә, ишәахә аныҟалалак, ақалақьгьы аԥсҭазаара ҟалоит, зегьы аахәаны иаҳфо, зегьы аахәаны ҳхәы ныҟәаҳго ҳәа ус аҭагылазаашьа иауӡом азыҳәан иахьа сара агәаанагарас исымоу, агәеисаҭа ҳәа иҟоу зегьы ҳқыҭақәа роуп. Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рынхаҩцәа ирҳәоит, аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара ахьазоужьхаз ишжәабжь бзиахаз, аԥхьаҟагьы еиҳа ацхыраара шыҟало агәра ҳгоит, рҳәон дара. Ақыҭақәа ацхыраара рырҭоит, ақыҭақәа шьақәдыргылоит, ахылаԥшра рымоуп, иара аҳәынҭқарра ахадагьы убыс иҳәеит, ахылаԥшра аҭаӡәыроуп, ақыҭа ҳацхрароуп, излаҳалшо ала ҳныҟәеибагароуп ҳәа. Убри даара ибзиоуп. Иахьа аӡәы ус игәы иаанамгааит, ақыҭа аныҟамла, ҳаԥсуарагьы ҳцәыӡуеит. Уи ақалақь аҿы иҟоуп аҷкәынцәа бзиақәа, сара мамоу ҳәа сҳәаӡом. Иҟоуп аҷкәынцәа бзиақәа, аԥсуарагьы рдыруеит. Уи саргьы акы здыруашәа сгәы иабоит, аха саҵкыс издыруагьы ыҟоуп. Уигьы здыруазароуп, уи здыруазароуп, са саҵкыс издыруа, ҳмилаҭ аҿы иҟоу ҿар бзиа ҳамоуп. Аԥсуара инкыланы ирымоуп, рқыҭа азыҳәа ргәы блуеит, рхы блуеит. Ну, уи мариаӡам ас. Амилаҭқәа зегьы ирымаӡам. Убри ақыҭа ахылаԥшра бзианы иарҭар, ҽык гәыгәҭажьны иҟарымҵар, иҵегь иаҳагьы ибзиахоит. Ҳәара аҭахума, даара гәахәара дуӡӡоуп ҳажәлар рзы ари еиԥш иҟоу аусԥҟа. Ҳара хаҭала ақыҭақәа рҿы инхо иҳазцәырҵуеит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Уи зегьы харҭәааны 2016 шықәса рзы ҳалацәажәаратәы абас еиԥш аамҭа ҳҭагылоуп. Ақыҭа ахадара, ақыҭа актив, абыргцәа рхеилак, ақыҭа депутатцәа знык аҟара ҳаилацәажәараҿгьы еиҭакԥхықәран иаҳԥхьаӡеит абри ашықәс иниҵыхны иазгәаҳҭарц 2016 шықәса ақыҭа излашықәсоу ала. Аихьӡара ҳамоу, ҳаԥхьаҟатәи ҳус, абызшәа раԥхьа иргылаӡаны, аԥсуара, ауаҩра, абарҭ зегьы ахыҵхырҭа иахьа иахьыҟоу еиқәханы еиҳараӡак ақыҭаҿоуп. Аԥсны ақыҭақәа зегьы миллионк, миллионк абри ақыҭа ацхыраара ҳасабала. Уи даара гәахәара дууп. Анцәа иҳәаат, иахьа миллионк ыҟазар, даҽа шықәсқәак рашьҭахь, даҽа знык ақыҭа иашықәса ианыҟало, 5 миллионк ҟало, 10 миллионк ҟало, аиҵыҵра ҳаманы, аизҳара ҳаманы, ақыҭа аԥсҭазаара еснагь аԥсуара иагәылсуаз, абри ҳмырӡо, абри ихаҳәо аԥсҭазаара дуӡӡа ҳзацзааит. Иааидкылан ҳреспубликаҿы иҟоуп 100 қыҭак инарзынаԥшуа. Дара зегьы рҭахрақәа зеиԥшроу еиԥш иныххоит ироуа аматериалтә цхыраарагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Адам Ерџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.